Allt bendir til að kjörsókn í forsetakosningunum í Bandaríkjunum á morgun verði sú mesta í 100 ár. Við verðum í Pennsylvaníu í fréttatímanum, ríki sem báðir frambjóðendur hafa lagt áherslu á, enda gæti það ráðið úrslitum. Yfir 70 eru nú á sjúkrahúsi með COVID-veikindi, þar af 3 á Akureyri. 6 hafa látist í þessari bylgju. Yfirlæknir segir að það sé táknrænt fyrir alvarleika veikindanna. 10. hver Dalvíkingur er í sóttkví, en þeir sem fréttastofa hitti á taka ástandinu með ró. Ekki fá allir grunnskólanemendur óskertan skóladag meðan hertar sóttvarnaraðgerðir eru í gildi. Skólastjóri segir að ekki séu nægilega margar skólastofur svo allir geti mætt og verði í 2 metra fjarlægð frá öðrum nemendum. Stór bergfylla hrundi í sjó fram á allt að 10 metra kafla úr Krýsuvíkurbergi í jarðskjálftanum 20. október. Sprungur og önnur ummerki sjást þar og víðar á Reykjanesskaga. 2 börn fundust á lífi í rústum bygginga í borginni Ísmýri, Tyrklandi í morgun. Þar reið stór jarðskjálfti yfir á föstudag og því höfðu börnin beðið björgunar í 50 til 60 klukkutíma. Gott kvöld. Meira en 90 milljónir bandaríkjamanna hafa þegar greitt atkvæði í forsetakosningunum sem fara fram á morgun. Eitt þeirra ríkja, þar sem spennan er mest, er Pennsylvania og þar er Ingólfur Bjarni Sigfússon. Mikið rétt. Spennan hér er töluverð vegna þess að það lítur allt út fyrir að leiðin í Hvíta húsið liggi þetta árið í gegnum Pennsylvania. Þú veist, er örðugt að sjá að hvort sem það er Trump eða Biden komist alla leið án þess að vinna í þessu ríki. Og það er auðvitað ástæðan fyrir því að þeir hafa báðir verið hérna undanfærið. Biden ætlar að stoppa á 5 stöðum í ríkinu í dag á fundum þar sem sóttvarnarregla er gett í hvívetna og stemmingin kannski ber þess aðeins vitni. Trump ætlar að stoppa hér og í 4 öðrum ríkjum og það er heldur líflegra, mikil stemming og vel tekið undir það þegar hann lýsti því yfir í gær að ef hann inni þá væri kannski komið tíma að reka sóttvarnarsérfræðingin Fauci. Hann ræður því að vísa ekki en það er önnur saga. Nú við erum í borginni York í Pennsylvaníu, einn af þessum gömlu iðnaðarborgum sem á sannarlega munna fífilsinn fegurri. Landslæðið hér einkennist ekki síst af tómum og yfirgegnum verksmiðum. Og þær leika líkil hlutverk því þær, eða iðnaðurinn sem er svolítið, hefur látið undan síga, er ástæða þess að margir hér kusu Trump fyrir 4 árum. Ég vonum að hann fengi þessu breytt, að þetta myndi snúast við. En á 4 árum hefur í raun og veru ekkert breyst og þess vegna er áhugavert að sjá hvernig þetta ríki fer í ár. Pennsylvania er heimili 12 milljóna manna sem dreifast í grófum dráttum á 2 stórborgir í sitthvorum enda ríkisins, Philadelphia og Pittsburgh, og svo eru sveitirnar á milli. Þekktur strigakjaftur úr röðum demókrata sagði fyrir margt löngu að Pennsylvania væri borgirnar 2 og að Alabama skildi þær að. Hann meinti þetta sem móðgun. Hér er stundum talað kola og stálbeltið sem má muna fífilsinn fegurri. Í þessar iðngreinar eru að deyja út. Hér stóð líka eitt sinn blái veggurinn svokallaði, órjúvanlegur múr kjósenda demokrataflokksins, sem kusu svo allt í einu Donald Trump fyrir 4 árum, fyrsta republikanin í nærri 3 áratugi. Tony Brusack vann í námu og trúði loforði Trumps að blása lífi í kólunámurnar. I was lied to once and you ain't gonna lie to me the second time. Coal is a dying industry. You know, I never thought I'd say those words, but it is. En á stöðnum Trump skveður óneitanlega við annan tón. I don't think he's trailing. I think they're fake just like they did with Hillary Clinton. I think we're running the same numbers just like they had for Hillary. They really thought she was going to win. It was all fixed, but it didn't work because America is we're going to state it again. The silent majority is no longer silent. Í Pennsylvania eru líka mörg hinna mörgum töluðu úthverfa, heimili íhaldsamra kjósenda sem eiga samkvæmt könnunum í vaxandi vandræðum með að styðja Donald Trump. Þetta var sérstaklega við konur, fótboltamömmurnar, svo kölluðu. I think Donald Trump has a problem with all women. He definitely has a problem with suburban women. So now if you're talking about, you know, white college educated women, those women have been trending away from him to begin with. I'm supporting him because I feel that his base fundamentals is rooted in American history and what our forefathers wanted to build for America. And I feel that the opposition is really trying to undermine our society as we have it today. Eins og í flestum öðrum ríkjum hefur mjötveldi greitt atkvæði utan kjörstaða í Pennsylvania.
En hér eiga menn allt eins von á því að það verði vandræði og deilur eftir kjördag. Já, í Pennsylvania er reglan sú að utan kjörstaða atkvæði mega berast alltaf 3 dögum eftir kjördag. Þannig að það er líklegt að það verði einhverjar deilur hér. Trump hefur þegar sagt að hann muni fara með þetta fyrir dómstóluna. Það eru orðnar heilar 95 milljónir sem að hafa greitt atkvæði utan kjörstaða þetta árið, nokkuð sem er Trump afar á móti skapi. Kjörsókn hefur þegar náð 2/3 af heildar kjörsókn í síðustu forsetakosningum þegar nærri 137 milljónir bandaríkjamanna nýttu kosningaréttin. Þetta árið ákváðu mörg ríki að auðvelda að kjósa utan kjörfundar sökum faraldursins. Með því að lengja utan kjörfundartímabilið eða bjóðu upp á póstkosningar í auknum mæli. Það eru 3 ríki sko, sem að senda og hafa í mörg ár sent öllum hérna, á kjörskrá atkvæðaseðil og sem að fólk svo bara fyllir út og annarkort sendir aftur tilbaka í pósti eða kemur á kjörstað og skilar honum þangað. Póstkosningar eru ekki óumdeildar, helst sökum þess að þær uppfylla ekki ströngustu skilyrði leynilega kosningu. Trump forseti, hann hefur einmitt ekki farið leynt með óbeit sína á þessu fyrirkomulagi. Hefur hann eitthvað til síns máls? Hann einmitt talar hann kosningasvindl. Nei, hann hefur ekki til síns máls. Þetta er bara, það eru fá dæmi það og nánast engin að það sé einhver misbrestur á framkvæmd kosningana. Það sem er miklu alvarlegra hins vegar er það að það er skipulög aðför að lýðræðina hálfu stuðningsmanna Trump í að reyna að koma í veg fyrir að fólk kjósi. Það er miklu alvarlegra. Hingað til hefur Joe Biden leitt baráttuna Hvíta húsið samkvæmt skoðanakönnunum. Margir telja því yfirgnæfandi líkur á því að hann sigri. Ég ætla bara að halda mig það. Það er 90% líkur á sigri Biden, en það þýðir það einnig að það eru 10% líkur á því að Trump geti sigrað. Niðurstöðu úttektar á hópsmiti á Landakoti er að vænta eftir helgi. Staðan á Landspítala hefur verið að þyngjast hægt og bítandi, en COVID-sjúklingar eru nú á 7 deildum á spítalanum. Á Landspítala eru 68 innilegjandi með COVID-veikindi. 6 hafa látist á spítalanum í þessari hrinu, þar af 1 í gær. Ég held að það sé svolítið tákgrænt fyrir alvarleika þessara veikinda. Staðan hafi verið að þyngjast hægt og bítandi, þannig að þetta er bara búið að setja í rauninni allt okkar svona flæði innan hús úr skorðum. COVID-sjúklingar liggja nú á 3 deildum Landspítalans í Fossvogi. 3 líki legudeildir á líflæknissviði og síðan eru náttúrulega gjörgæsludeildirnar báðar svona í stellingunum og síðan eru þarna 3 deildir á Landakoti sem eru undir líka. Þannig að þetta bara eðli málsins samkvæmt setur mikinn strik í reikninginn. Nú eru 11 dagar síðan hópsmitt kom upp á Landakoti og forsvarsfólk spítalans telur sig vera að ná utan hópsýkinguna. Að minnstakosti hafa ekki greinst ný smit tengt henni síðustu 2 sólarhringa. Meðgöngutími sjúkdómsins getur þó verið alltaf 14 dagar. Alls má rekja 140 smit á spítalanum til hópsýkingarinnar meðal annars hjá nærri 70 sjúklingum á Landakoti, Reykjalundi og Sólvöllum. Til að mæta þessu hafa 9 rúm fyrir COVID-sjúklinga verið opnuð á efstu hæð Landakots. Það er alltaf stór partur af þessum öldruðu einstælingum er á aldursbilinu frá 80 til 100. Og það er náttúrulega eðli málsins samkvæmt, bara talsvert frumt og lasið fólk. Að þá er ekki ólíklegt að það muni verða fleiri sem að látast af öldum eða undir þessum kringumstæðum. Niðurstöður úttektar á hópsmitinu og Landakoti er að vænta eftir helgi, þar sem atburðarásin verður nákvæmlega rakin af utanaðkomandi aðalum. Sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi í dag að samfélagssmit væru að ná jafnvægi og jafnvel á niðurlið. Það kemur í ljós á næstu dögum. Brýnt var fyrir fólki að virða sóttvarnareglur. Og það er ótrúlegt að heyra dæmi frá starfsfólki verslana ókurteisi, hótanir og nánast ofbeldi frá viðskiptavinum þegar starfsmenn sem oft er ungt fólk erfið dyrnar og er að leiðbeina fólki. Þetta er alveg ótrúlegt. Við erum að reyna að vinna þetta saman og þetta er svo mikið kjaftaði að ég trúi bara ekki að við séum að takast á við þetta núna. Og 905 eru nú í einangrun á landinu öllu og 2000 manns í sóttkví. Úla Árdal, smittum á Norðurlandi eystra fjölgaði hratt í síðustu viku, ekki satt? Jú, hér eru nú 95 í einangrun og tæplega 600 í sóttkví.
og samhliða fjölgun á smitum hefur róðurinn á sjúkrahúsinu hérna á Akureyri þyngst og það eru þrír innilegjandi með COVID-19. Og hérna hjá mér er Bjarni Smári forstjóri. Sjúkrahús var sett á hættustig helgina, hvað þýðir það? Og við setjum sjúkrahús á hættustig leið og fyrsti COVID-smitaði sjúklingurinn leggst inn til okkar. Og það þýðir það að jafnframt þá drögum við úr valkværi starfsemi eins og kostur er. Höldum samt áfram að sinna allir nauðsynlegu sem að til okkar berst. En förum síðan líka að flytja fólk á milli starfstöða. Hvernig er staðan núna með við, hvernig hún var þegar var hvað vest í vor? Ef við lítum til þess að vest var í vor þá voru fjórir innilíkjandi hjá okkur á sama tíma. Tveir á COVID-legudeild hjá okkur og tveir á gjörgjörslu og það báður í öndunarvél. Þannig að við erum ekki komin á þann stað ennþá. Nú má eiga vona því að innlögnum fjölgi ekki satt. Hvernig eru þið stakk búin til að takast á þetta? Jó, þegar við horfum á svona mikið samfélagsmitt þá getum við átt vona því að það komi fleiri sem að þurfa innlögn að halda. Ef við horfum til þess sem var í fyrstu bylgjunni þá sáum við það að 10-12% af því umfangi sem var á höfuðborgarsvæðinu það skilaði sig til okkar. Þannig að við getum átt vona því að fá eitthvað svipað hlutfall núna í ár og erum undirbúin undir það. Okkar fyrsta stig gerir ráð fyrir því að við getum tekið á bilinu 8-15 sjúklinga inn á legudeild hjá okkur og sinntum þar og einnig nokkra á gjörgæslu. En verði meira þá höfum við rými til þess að taka alltaf 34 en þá erum náttúrulega komin á neyðarstig. Takk fyrir þetta. Bjarni, það kom upp hópsmitt á Dalvík í síðustu viku. Það eru núna 18 í einangrun og 178 í sóttkví sem er 9% íbúa Dalvíkurbyggðar og við kíktum þangað í dag. Það er ennþá að svona greinast einstaklingar en við vorum svo heppin helgina að það sem greindist eða kom jákvætt út að það var einstaklingar sem voru í sóttkví. Mikið álag hefur verið á starfsfólki heilsugæslunar sem tók 50 sýni síðasta föstudag eða 10 sinnum fleiri en vanalega. Heilsugæslan á Akureyri hefur verið innan handar og skimað stærstu vinnustaðina. Þetta er lítill vinnustaður og við ráðum ekki við svona mikil fjölda þannig að við sem betur fer fáum mjög góða aðstoð þar og samvinnu. Katrín segir hafa verið mikið áfall þegar hópsmitið kom í ljós. Fimm starfsmenn leikskólans eru smitaðar og allir nemendur og starfsfólk í sóttkví. Þegar að svona mörg börn lenda í sóttkví á þessum aldri að þá náttúrulega þá er alltaf einhverjir vinnandi einstaklingar sem lenda í sóttkví með börnunum. Þannig að þetta hefur mjög víðtæk áhrif. Ronja Rúnarsdóttir, nemandi á leikskólanum, setur sig hins vegar ekki á móti því að vera í sóttkví. Við erum búin að lita og leira. Það var öllu tjálda til hérna fyrsta daginn í sóttkví, bakað og skori grasker og leiki og mögulega kláruðum öll trompin á fyrsta degi. Það er, en svo er bara, erum við svona keppast við að halda rútínu. Björk er búin að gera svona skipulega stundatöflu og við reynum að fylgja henni eftir, bara eftir, eins og við getum. Björk segir marga í bænum hrædda og stressaða. Þetta er náttúrulega ótrúlega stór partur af litlu samfélagi þegar svona margir greinast en ég held samt að það sé bara ótrúlega mikill samhugur í fólki. Ég held að það sé eitthvað svona, það sem ég finn mest fyrir er bara að fólk er að styðja hvort annað og hjálpast að. Þau segja ekki hafa verið áfall að þurfa að fara í sóttkví. Og voru náttúrulega ótrúlega heppin í fyrirbylgjunni að það kom eiginlega aldrei neitt hingað en leið við byrjuðum að heyra að það væri eitthvað hér. Þá voru við bara mjög viðbúin. Það er mjög gaman í sóttkví. Ekki geta allir nemendur fengið heilan skóladag nú þegar hertar sóttvarnaraðgerðir taka gildi í skólum landsins í fyrramálið. Starfsfólk grunnskólana var í óðaönn í dag að breyta uppröðun borða í kennslustofum til að mæta nýjum reglum. 2 metra reglan gildir í grunnskólum frá og með morgundeginum og gildir fyrir alla nemendur í 5. til 10. bekk eða 10 ára og eldri. Yngri nemendur mega ekki vera fleiri en 50 í hópi en eldri nemendur mega ekki vera fleiri en 25 í hópi. Kennarar og annars starfsfólk Norðlingaskóla í Reykjavík voru í óðaönn í dag við að færa borði í sundur. Vandinn hefur verið að reglugerðin kom svo seint út þannig að það voru svona ýmsar spurningar sem þurfti að svara og við fengum svona svör við þeim flestum í morgunsári. Yngstu nemendurnir fá nánast óskertan skóladag en öðru máli gegnir þá eldri. Þessum nemendum hefur verið skipt niður í hópa og mæta þeir fyrstu snemma á morgnana.
Svo fara þeir heim á miðstigi og unglingastigi og við höfum svona 30-40 mínútur þar sem kemur vasklegur hópur og þrýfur, salerni og alla snertifleti og svo kemur næsti hópur. En það eru allir nemendur í nálingaskóla sem að mæta í skólan daglega. Þar sem ekki er hægt að tryggja 2 metra fjarlægð verður að nota grímu. Það eru ákveðnar kennslustofur hérna hjá okkur þar sem við getum ekki alveg verið með 2 metra regluna og þá þurfum við að vera með grímur þar alveg. Til þess að tryggja sóttvarnirnar munu börnin ekki fara öll sömu inn og útgangana í skólanum. Reykjavíkurborg hyggst útvega grímur handa öllum grunnskólum og er viðbúið að sama gildi fyrir önnur sveitarfélög. Í sumum skólum er það þannig að börnin þurfa að vera með grímu allan skóladaginn. Þetta er ekki í samræmi við vilja formans félags grunnskólakennara. Skiljanlegt sé að nota þurfi grímur í andyri og göngum. Ég hins vegar hefur þetta þær væntingar til þess að það verði reynt með öllum ráðum að halda 2 metra fjarlægðarbili gagnvart nemendum í fyrsta til tíunda bekk, þannig að þau þurfi ekki að vera með grímu allan daginn. Og Lilja Dögg Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra, verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi í kvöld, þar sem farið verður ítarlega yfir skólastarfið framundan, eftir að aðgerðir hafi verið hertar og fleira sem því við kemur. Hárlitir, rafknúnir, hárskerar og kaffi selst nú sem aldrei fyrr. Þótt leiðinleg samskipti og ljót orð hafi fokið endrum og eins eru háanna tímar að fletjast út og viðskiptavinir almennt duglegir að nota grímu og virða fjarlægðarmörk að sögn framkvæmdastjóra Hagkaups. Það reynist fólki miserfitt að komast ekki á hárgreiðslustofur og nokkuð ljóst að þær mun ekki opna á næstu dögum. Þá eru góður á dýr. Í vor var 100% aukning í háralitum. Og við sjáum það núna í tölunum hérna hinga til þessari bylgju að aukningin þar er strax komin í 50% aukningu og sápur eins og handsápur eru líka 100% aukningi í þeim líka. Þannig að það er svona ákveðni liði sem er á fleygiferði í sölu. Sala á rafknúnum hárskerum og kaffi hefur einnig margfaldast. Nú eru Íslendingar miklir hérna, kaffidrykkjumenn og mikið fólki drekkur mikið kaffi á vinnustofunum sem að núna eru konin heim. Og maður heyrði því að menn eru farnir að kaupa miklu meira kaffi inn á heimilið svona til þess að nefna eitthvað sko. Sko það sem við erum að sjá kannski aðeins öðruvísi núna í þessari bylgju miðað við í vor er að í vor var mikið hamstur í gangi eins og pappír og klósipappír og því um líku. Mikil hasa sem að gera okkur svolítið lífið leitt þar sem að birðir í landinu kláruðust. En í þessari bylgju eru menn svona mun rólegri í því. Það er minna merkjanlega háannatíma og er það vel. Þannig að við erum svolítið að segja að fólki sko nýtiði kvöldi, nýtiði snemma á mótnana og við erum alveg að finna það að fólki er að nota þetta, þannig að álæðið er svolítið að dreifast. Hann segir langstæstan hluta viðskiptavinnana, virða nýjustu sóttvarnareglurnar, vera með grímu og virða fjarlægðarmörk. Sko við náttúrulega höfum gripið náttúrulega bara fólk sem er að reyna að komast fram hjá kerfinu okkar og sumir hafa notað ljóta orð og hérna sem að við kannski segjum ekkert endilega í sjónvarpi, en þessi dæmi eru samt í stóra samhenginu ekki mörg. Og við vorum mjög glöð að sjá Víði á blaðamannafundinum morgun taka upp hanskan fyrir okkur því að við þurfum svolítið á þess að halda. Og við erum líka eins og við segjum glöð með kúnan okkar sem eru líka hjálpa okkur því að við náttúrulega eins og við segjum alltaf við erum í þessu öll saman og ég bara, við horfum bara björt á næstu daga í að gera þetta allt saman. Tyrkneskur slökkviliðsmaður segir það kraftaverk að tekist hafi að bjarga 2 stúlkum úr rústum húsa í borginni Ísmir í nótt og í morgun. Þar reið jarðskjálfti yfir á föstudag sem þarlendi yfirvöld segja að hafi verið 6,6 að stærð. Staðfest hefur verið að 81 hafi týnt lífi í hamförunum. 14 ára stúlku var bjargað í gærkvöld og hún hafði þá verið föst í húsarústum í 58 tíma. Þegar leið á morguninn fann björgunarfólk 3 ára gamla stúlku á lífi og með meðvitund. Hún hafði verið föst í 65 klukkustundir. Orda mucizeyi bu gördük. Elif parmağıma sarılınca bütün ekip arkadaşlarım hep birlikte çok sevindik gerçekten. Yani şu anda anlatmak bile gerçekten çok zor. Ya ben bunu ya kim anlatsam bunu şey olarak anlatmıyorum gerçekten. Bu benim içimden geliyor arkadaşlar. Bir itfaiyecinin sevinci işte budur. Margar sprungur, stórar og smáar sjást víða á Reykjanesskaga eftir jarðskjálftan 20. október. Mesta hrunið var líklega í Krýsuvíkurbergi austan Grindavíkur þegar stór bergfylla steyptist í sjófram. Það er enn hrikalegra en vanalega við Krýsuvíkurberg því sprungur hafa gliðnað við bjargbrúnina og nýjar bæst við. Mestu ummerkin sjást í berginu. Þar sem það er brúnt er í rauninni stórt sár. Það hefur hrunið þarna úr, það sem hefur verið eldri sprunga og
þar sé maður hrun alveg niður í fjöru. Hvað er sárið þarna sem að hrundi þarna stóra? Hvað heldur það hafa verið langt fram að brún þaðan? Það hefur verið 1-2 metrar sem að hefur hrunið niður. Þetta er svona 5-10 metra langt, sýns mér. Og þannig að þetta er talsvægt efni. 1000 tonna? Já, já. Þessi langa sprunga líka glæný, búið að strengja bráðabirðasnæri svo fólk farið sér ekki að voða. Ég hafa eftir að opna störuglega meira hérna á sprungum. Eftir skjálftan sem mynda svo? Já, ekki endilega eftir skjálftan, þetta bara bjarg er alltaf að það er alltaf að hinjúr því og skjálftin bara jók á þá hreyfingu. Margt breyttist á yfirborðinu í jarðskjálftanum, svona sprungur í mosa má til dæmis sjá víða á Reykjanesskaga. Göngufólk slapp ómeitt af Keili í skjálftanum, það hrundu úr öllum vörðum á gönguleiðinni og víða hrundu grjót út í kantinn á afleitum akveginum þangað. Við sjáum bæði á göngustígnum sprungur og svo sjáum við grjóthrun úr Keili sem eru hérna talsvert stór björg sem hafa hrunið. Þessi mynd tekin úr hlíðum Keili sýnir grjótröst tveggja hnullunga gegnum mosann. Sprunga sker göngustígin að fjallinu og liggur hún hraunjaðarinn. En það er allt í lagi ef maður er í göngu þótt og maður sé bara að maður fær ekki donni í sprungurnar. Það eru ekki það stórar. Já, nei, það er ekki, þetta eru bara mjög litlar einhverjar, maður sé bara nokkra sentimetra á yfirborði. Betur fór en á horfðist þegar lest fór út af sporinu og í gegnum hlið á endastöð rétt utan við borgina Rotterdam í Hollandi í morgun. Lestarstjórinn var einn í lestinni og vildi til happs að lestin lenti á stóru útilistaverki í líki hvalsborðs í 10 metra hæð yfir vatni og stöðvaðist þar. Hvorki lestarstjóran né aðra sakaði við óhappið. Listamaðurinn sem á heiður af verkinu var steinhissa þegar hann heyrði tíðindin, en þá voru sporðarnir ekki hannaðir með það í huga að bera svo mikla þyngd. Það má því segja að listaverkið hafi verið sannkallaður hvalreki fyrir lestarstjóran. Og það er nú. Í kvöld og nótt gengur hvöss norðvestanátt með slyddu eða snjókomu yfir norðan og austanvert landið og eru gular viðvaranir í gildi. Á morgun er áfram hvasst austan til en dregur smám saman úr úrkomu og vindi þegar líður á daginn. Annað kvöld er vaxandi sunnanátt á vestanverðu landinu og fer að rigna. Hiti og yfir frostmarki í nótt og fyrramálið en hlýnar hratt annað kvöld. Elín Björk Jónasdóttir fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Einar Örn Jónsson sem býður upp á íþróttir kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari í handbolta hefur enn á ný þurft að gera breytingar á leikmannahópi sínum fyrir leikinn gegn Litháen á miðvikudag. Myndbandsdómgæslan var enn á ný í sviðsljósinu í enska fótboltanum í gærkvöldi þegar Tottenham tók á móti Brighton. Og smáliði Sassuolo heldur góði gengi sínu áfram í ítalska fótboltanum og situr nú í öðru sæti deildarinnar eftir sigur á Napoli í gær. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Allt bendir til að kjörsókn í forsetakosningunum í Bandaríkjunum á morgun verði sú mesta í 100 ár. Við vorum í Pennsylvaníu í fréttatímanum, ríki sem báðir frambjóðendur hafa lagt áherslu á enda gæti það ráðið úrslitum. Yfir 70 eru nú á sjúkrahúsi með COVID-veikindi, þar af 3 á Akureyri. 6 hafa látist í þessari bylgju, yfirlæknir segir að það sé táknrænt fyrir alvarleika veikindana. 10. hver Dalvíkingur eru í sóttkví, en þeir sem fréttastofa hitti á taka ástandinu með ró. Ekki fá allir grunnskólanemendur óskertan skóladag meðan hertar sóttvarnaraðgerðir eru í gildi. Skólastjóri segir að ekki séu nægilega margar skólastofur, svo allir geti mætt og verið í 2 metra fjarlægð frá öðrum nemendum. Stór bergfylla hrundi í sjó fram á allt að 10 metra kafla úr Krýsuvíkurbergi í jarðskjálftanum 20. október. Sprungur og önnur ummerki sjást þar og víðar á Reykjanesskaga. 2 börn fundust á lífi í rústum bygginga í borginni Ísmir í Tyrklandi í morgun. Þar reið stór jarðskjálfti yfir á föstudag og því höfðu börnin beðið björgunar í 50-60 klukkutíma. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og svo eru alltaf nýjustu fréttir á ru.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Nýjasta tækni og vísindi fjallar allt milli himins og jarðar, öldrun, hvali, sprotafyrirtæki og snjallheimilið, svo fátt eitt sé nefnt. Furðudýr í náttúrunni eru vandaðir þætti frá BBC. Töfra